Oke, rekomendasi pakan alternatif untuk burung ya. Kita punya rekomendasinya ya. Ini dia untuk rekomendasinya. Nih, pakan burung alternatif yaitu buah ketapang kering. Kita ready banyak sekali ya. Ada sekitar 20 karung atau 25 karungan ya. Tuh contoh pakan burungnya ya. Yuk yang mau bisa langsung aja di order di pojok kiri bawah ya. Terima kasih.